En eno kikome ojotwa tyene ceng adek tyene watamo obino en in ma itye i Uganda kono? Nyo ma tye tung kuman East Africa nongo tye wa i kobeni cawa adek me kutyeno kikome. Kit awaco ki aceng jwi ni ceng ca awaco cawa obiloke in ma itye tung kuca ni cawa wamedo manok ocito anyim cawa aryo ocito cawa adek kobedi ni. Ento yub pe oloke man wa yub ma jwi kit ajwi yub me ceng adek ki ceng adek ma oa ki i tara pa luo kany. Now I tablo kany kono watye ki channel mapol ata. Channel ma tye ka eni nongo channel ma i YouTube nongo watye, Facebook nongo watye, Twitter, Instagram kono i WhatsApp group bene ka icito iyenyo wa inongo watye kunu. Ngo ma myero itim nene oluto itimo pe me lubo wa kunu. Cit i YouTube channel di subscribe en ni pe kwanyo kadi wa gino mo ki i cimme kenyo nyuto ni in itye ka maro tic ma megwa. Nen bene iketo cingi moni cing moni ma ineno tye oele malo ni Nen itimo eno ni pire tek, pien ka itimo eno inyuto ada ni nongo itye ka nenowa dok bene nongo itye ka maro tic ma megwa. Vidio wakelo cabit ki cabit. Yub mukene tye waluto dyere wek nongo obin orub piny. Ento pire tek ni olutte lub yub ma megwa ki i acaki paka nongo o i agikki. Ka kono cawa cen pe ocito oye bot in, nen ni idok cen ineno replay Yub egi-ni weng pi mwaka aryo dong cito koni i adek, yub tye ma orye kwica oko weng kore ki kore. Ma ka icako neno acel, ineno paka naka naka wa i agikki nino ma dong kato kedi koni. Labongo bala cawa wek akel panelist ka eni dano tye kany ka kura akura. Wek akel dano wajolo dano woko ducu wacito wacako yub woko kore ki kore. Ah, wacito nyim ka eni wek waneno panelist ka eni. Aneno mego madit tye ka eni, Mami Ofo tye kacel ki ah, Lady Grace eno kita pol kare ni. Wa cito waneno jo mukene tye kany. Ah, luram oye, wapwoyo tye. Tin dong tin tin de cilo dong calo lutino kwan me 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 gen kwede dong ma dong poko kin tek ata wapwoyo gire wapwoyo bino. Latin kwan ni kome dia, latin kwan ni kome. Omera Caesar wapwoyo tye wapwoyo bino. Aneno kany Robin Atima oketo dong Atima dong ocoyo dong omedo ma an odwong ata dong wapwoyo keken pwoce keken. Aneno tyen iwoto ki kalam me cingi ibino ka keto note dong ka coc mapol apola tye calo ba. Wun wutye ningo? Watye maber. Opwoyo opwoyo tye. Mot keken. Iyo. Yub matin yub matin tye o ma dwong ceng ca nongo tam wacito waloro waloro toke o ento gin ocito ci nya pe pe ocitum ci tin wadugo wacite ata matin ni o. Man buk eni ni ma lacone obedo Timone Langoya buk me caro lok watiyo ki buk eni dong pi mwaka dong kobedi mwaka otumme okato dong paka go Pien otye almost coming 2 years now. But wa twino atwina ingeyo gine dek mamit ka icamo lawang acel ityeko mite bedo pe pien ikwot kwede no dok adug cen pe bedo ber. Watwino gini paka naka wa icawa ni but man wabino ka neno kit ma ineno just a credit mo ma nongo tye dano tamo ni gin obedo carolok ento nongo kur lok aloka ca mukene kiwaco me me cimo wang nyo mogo me me ngala nyo me yet bene nge acwel te lebgi tye ento Eni pe watye ka yet tye-ni. Wacito atir i yub ma tye. Wacito atir i yub ma tye. Kono dong, ka waneno mot, yub ma tye-ni, wacak ki bot mami. Mami, kit ma pol kare-ni in ibino ijolo lwak ci bene icako ikato atir i yub ma nongo ma in iyeko iwaco ni iloko iyeko pien tye ma kipokogi-ni oko kacel acel. Bino ka ijolo lwak ci bene icako dong i kene mami. Bot oyuto ningo? Botwa tye. Eyo. Ya, an apwoyo, amoto dano ducu, apwoyowu ba. Apwoyo nenowu, apwoyo dano ducu ma tye ka neno tar pa luo bene tin. Jamine tye o ki kore ki kore en. Pe me galo cawa, myero dong icak acaka ni lok pa coli mogo yet mere bene onyo pwony bene tye iye. Lok ma giloko pe ikeci meno bene nongo pwonyi in idongo ki iye. Wan weng watye ka dongo i tar pa luo. Ci gin me acel lok me acel ma. kimiyo ni an alok iye en aye kicoyo ni lapik pe kun. Ci lapik pe kun-ni pe aniang but i tamma kit ma an angeyo kwede atamo mere ni ka in dong dano madit nyo in lakony ma itye ki kony bot dano mapol omyero pe ibed ka kun atata kadi lok manok ipoto kene iwango itime kodi nining ci dong konyi bedo pe ditoni bene pe nen. Wan dano mukene bedo calo watye ludito tye calo wi odur, wi odur coko jami mapol kiyweyo cet gweno bene kicito ionyo kunu kitimo kono ngagi weng cet turugi weng kionyo i wiye ci in dano madit ibedo calo wi odur cok jami weng pe ibed ka keco kadi ngat mo ocwero ii mwony idwok ii idwok cen ci imedde ki konyo lwak man kit ma an atamo kwede ma giwaco lapik pe kun pe ikun nongo gin mo manok nongo ikun in dong lapik tye ka pito dano weng tye ka miyo kony in dano madit. Ki me aryo, ni lawara kwana obedo ringo abula. En aye lutinone to tin dong ngaya ba. Kite myero atam kwede ni lawara kwana obedo ringo abula tin dong a ku. Mite dong amito ni kono dong adok awacci ngo. Nen calo ngati moni ma maro gin moni gwok adada ka bene oloya ci wun wukonya pien wan ducu watye ka kwan. Aneno. Ci gin eni gin ma en maro ni orwatte iye maber cwinye dong onongo tye iye con ma nongo iye yom adada calo keti wan lumato madongo eni. Nano wabedo nongo dogwa otwo wa i gwok gin mo pe teki waneno cupa okati wil ki gilaci aa ci gitye Me yubo yo ber. Lawara eni kono obilo ringo abula iye dong yom lokki dong pe tum ii yom adada ci an atamo kumeno but pe angeyo ka oloya dano bene an ladit nonono an latin kwan opwonya bene koni wek ange lok ni lawara kono abilo ringo abula ni apwonye bene ki ki me adek lyel agwara Lyel agwara ka giweko ingado eni ineno ni meno lyel agwara ni ocito bot ka ngo? Obikonyowu? Nongo konyi pe, pe romo konyo dano i lobo. Gilwongo ni in lyel agwara. Lyel agwara in ibineno kom lyelle lyel dong pe otopo, kicito agwaro en nga kono yat yat ngagi aye dong itero kikobo ka moni. Konye dong pe, kome dong bene pe. Ci iweko ingado ineno obedo meno lyel agwara pe oyelle, pe ocit bene bote. Nongo konyi pe, pe ikonyo ngat mo. Lyel agwara kit ma an aneno kwede eno. Ki me angwen, lyedi pe to i toke. Ka iwaco lyedi pe to i toke, ngadi eni ineno omego Rose eni lyedi pe to i toke ya. Nongo in lacer lok, in lapyem, pe imito gin moni oloyi. Kadi in ingeyo ni gin eni pe ada, ibipyem pyem mo, pe imito gin moni oloyi. Kadi kadi ibalo ma giweko ibalo, imito idwok ryerye bene, icul en gin eni idwok kun in aye ibalo ba, ci giwaco in lyedi pe to i toke, ngadi eni ineno bedo ni lyedi pe to i toke, doge tek marac ngadi lapyem. Meno tyen lok meno lok ma giwaco ni lyedi pe to i toke, wiye tek, nongo wii tek lyedi pe to i toki, pe ngati tuko kwedi bene. Ki me abic dong ni yero kwidi ki i obwol. Yero kwidi ki i obwol tyen lokke ni ka yub mo tye nyo kacokke mo tye ci kiyero jo ma niang, jo ma ngeyo piny jo ma pe luyela en aye giwaco ni kwany ngadi okwany ngadi okwany ngadi aye gubed i meeting eni meno nongo giyero gin ma maraco ni dongo kwidi dong dong kikwanyo bwol bwol pien kicamo yero kwidi ki obwol meno tam ma mega ba jamine weng jami eni weng an pe angeyo atye mere ka lok ki wiya ki gwok ki gin ma i wiya ma an kit ma an atamo kwede ci mapol ma tin atamo agiko kakany. Pe me balo cawa wek ka dano ma romo penyo en konya ki mega ni gukonya ka koni bene lacen ci koni waniang atamo an apwoyo adada apwoyo wun Ber gin mo ber twal ber twal mama ineno itito gin o ka meno i ada itito gin o calo kore ki kore pien ga kore eni ka idongo paco inget jo madongo nongo olo to iwinyo kit lok eni in itito kom lok mamit adada ma ka in iwinyo mot ka in ce pud idonyo adonya kenyo Dok cen iwiny vidio kit ma mego owaco kwede, lapit pe kun. Eh, meno i kare dano dong ka dong gimono gen gin ni ket ket mo dong wabedo pe dong iwaco ngat mo kun dong wabedo pe dong gimito wa lok en nongo kun wa en lapit in cit iwiny kit ma mego otito ki en kore ki kore. Pwony eni tye mabeco tutwal. Lamer Lady Grace, um, mego elo wiye Ki tung boti, waco ningo? Bino imed kome ka mego ka en gin ma Apwoyo, iyubo apwoyo, ki apwoyo, bot. apwoyo, da, apwoyo, apwoyo dano weng ma kombeddi gitye i program gitye ka nenowa ki ka mapapat, ka mukene kidiko, ka mukene dong otyeno. Ci kit ma kiwaco ni man lok acholi mogo ma ka itamo ni ca lok ento mukene pwony nyo kit acholi bene loko kwede i wi diro. Ah, so mega mukwongo wacci mac lyel loka. Mac lyel loka. Nyo mac lyel laka. Mac lyel laka ni pole anyira. Kineno ki berre ento pe gin jo ma gang. Kineno gi ki cen pien kinyomo gi oko. Diki gibicito oko laka tung cel ki laka tung ka mukene. Dong en mac gi ni in ineno ki lok ma gang gin pe gidonyo iye, lok kaka myero pe donyo iye, en oweko iwe aa in mac lyel laka. Ee, meno aye kit acholi ka kitye ka gengo nyako mo nyo kitye ka jukone, kiwaco yero kumeno ci in dong myero iti ki wii ca okene. Ki me aryone ma kimina aye ni ming pe kiribo ki adong. Meno dong bene in dong itye iwacce ni ah Ngatti mo nyo in dong itye ki peko, ento pud tye ka mito medo bene dong peko i kome nyo i komi. Gin ma dong in ingeyo ni ngatti mo dong tye ka marac, ento en pud dok ngatti mo dok pud mito medo gin moni, in iweko a ojone. Eni dong ba kit aneno kwede ni ming pe kiribo kwede nongo dong bal tye ka moni ento in dok pud imito imed en i wi bal enoni so Acholi waco kumeno kit ma nongo kiloko kwede me wacci ni in pe dok imed peko ka ma dong peko tye iye con nyo pe imed ka dong in lapeko pe dok imed peko mukene i wi megi-ni. Ki dong me adekke mega ma kimiyo-ni guru dek wang olwit enoni ceng ca bene naka waloko enoni nongo dong odii peke me guru dek dong kiketo odii mo matitidi dong kiketo mere dong mere me ngo me loko kala manoknok meno nongo kare ma nongo cam peke dong kiweko ah wun dong wucam kwede kumeno meno wang olwit. En kit Acholi loko kwede. Ee, meno dong cam nyo kiwaco ki lutino, ah, nongo gwok lutino wai, ah, tekke dong tin pat do, tekke obedo dong kilelo alela dong. Ee, ci dong nongo mego waco kumeno, wa wucam kumeno. Ee. Ki mega mukene doki obedo ni onang nang labedo Ee, nyo nang nang nango labedo. Tyen lokke ni ngat a nongo pe mito timo jami, en mere bedo en ka kikelo dek en aye dong kato ka camone nyo ka kitimo gin mo keken en nongo pe mito timone ento dong en mitte ka dong gin enoni dong otimme en aye nongo dong namba acel ci bino kenyo wire kenyo ci obino obedo ci ogweyo dek ci okato nyo ka kikelo gin moni en aye tuko iceyone namba acel ci wot pe dong bene obineno dok dugo nongo dok okiyo ni kongo moni nyo kitedo nyo gin moni tye maber so dong kit ma kiwaco kwede ogwokke onang nang labedo tye nyo nyo ngat moni kwo ki bad awala ki cing lawote. Ingeyo Eh. Acholi leb matek, leb makec mada ma kiweci en. Winyo bene gin alit ka kiwaco i wii. Eh, kiwaco be ba, kiwaco. Eh, ki dong mega ma agikki ni woto ki opilo aryo. Wot ki opilo aryo ni in gin ma in ibino ka timone nyo imito timone nyo imito nenone nongo pat ki gin ma in iwaco ni itye ka timone ni. Eh? Mono kadi dong iweko en spy nyo dong ngat ma layiny yenyo lok. Kit ma ceng ca bene kiporo kany ni nongo kiloko winye ni aa inge ba ngado po gang angadigi nyo ngate moni tye kwica. In dong ibino iwaci aa ojona angolo ki kanyina wek kong tyene angol kadi abino amotwu. Ko in bene pe ibino ka moto joni ibino ka neno gin ma kitye ka wacone ni tye kenyo-ni. Me moko So caden. en kekene tye ka miyo nene wek idwok ripot ni ada ngadi tye kwica nyo ineno gin moni ci imito cito ee nyo imito ibin ka ka moni wek iniang ngo adada ma tye ka time ee jo mukene en bene nongo in ngat moni ni aa nyako ni ber mada bino gang kany in dong itamo ni bino kare nongo dok gwok tye ka mito en megi ni en dong ni tye ka wot ki opilo aryo so lok acholi ma kiloko eno Apwoyo ka dok lok okene tye ci koni wa medo ka ngat mo tye ki viewers wa bene ka gitye ka mito medo ne gumedi apwoyo. Tutwal. Now, ka in iwinyo mot, in en ka ibino ka neno coyo tar polo gang ka pilo aryo bene nongo gin atim mako komi eno. Gin atim wa kelo cok i gang, cok ki paco. Ci in ma in ibino igoro mere labongo te lokke, nen ni olo to ibino iwinyo wa lapwony idok kwede bene. Pien pwony ma eni, ka iwinyo Acholi tye ka loko, loko ki leb ma kit man. Pe tye ka bolo carolok, ento tye ka lok me agel. Lok man wek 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 gin ocit odony ki i te toke, pe odony ki ki tunyimi ka odony ki i te toke yaka in ci iniang maber pien lokke nongo lok matek eno. Aneno jo ma tye ka neno woko kuca. Nixon, omera tye ningo jal? Aneno tye ka coyo comment ki en ni ki Richard Boss aneno tye Sam Samuel Ingolo eno jal Saudi gin Dubai waco ngo? Ocwal mot jo ma tye tung kunu woko ducu. Omera Cesar, jo-nu gucako gene kany dong maber dong cake ma mit ma gia caki dong tye ka kobe mere cito acita anyim dong en pe angeyo kit ma lubo kore tin bino mere angeyo ni lyedi pe to i wii kit ma wele kwede. Yeah, wek abur moni tye manok ci wek atem kong. Jo aryo mogo jo aryo mogo ocako gine ni gutito maber mada. Wek kadi ka onongo giwacci pe giniang, guniango kare maber dong. Lok acel calo lok ka in ikwano woko maber kore ki kore inongo niya ni wang iniang tyen lokke. Kit ma kiwaco kwede ni lok acwali pe kiwaco lok kom ngat mo ni but ka in ikwano mamot mamot kadi ka pe iniang maber ci iromo goyo calle ipimo ngo ma kitye ka wacone. Ya mega tye kany ni opoto ma tugu opoto ma tugu wun wungeyo kite po jo pa tiko gingeyo jami eni maber mada ka pe igwokke maber Christine adyera gi ibedo mere ite yat mot ci iwinyo gin moni kok pup i ngom ci teko bino en. Ma dong poto dong nongo onyoco bedo tung icamone dong acama. En opoto ma tugo ene ni gino mo ma nongo pe iyube iye ento gin moni obino maber. Aa en dong opoto dong ma tugo ada. Gino mo ma onongo in pe iyube iye itye mere kabedo ata but obino dong ma tye ka konyo kori. En en opoto ma tugo en eno. I yo mo keken gino mo keken ma obino ma onongo pe iyube iye ento jamine tye ka konyi. En aye waco en opoto ma tugo dong. Me aryo en aye ni myero opong ma langwidi ramo ki tenge. Man eni lamego lamego Robin aye myero onge mada lakit myel pa dini moni tye kwija. Yeah. Ka dong myel okuo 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 in io late ba idonyo kwene. Adonyo pe. Ka donyo pe nongo okuo kany nyo ngat mene ma ngeyo ni in itye peke. Nongo piny bene rub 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 in dong langwec io late rabo dong giteng ba. Ci inongo nya pa nga doki. Dano ducu tye ki aryo calo angwen. Da. En aye waco langwec rabo ki two ka dong in o late inongo dong dano okur kine moni in dong irabo ki tenge dong. No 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 too late. Yeah, en aye eno. Eh, me adekke is ni orweny calo pala makili. Ya ka nongo naka ka nongo naka ka ma wun wuwire iye wubedo iye ki nga gini ci inongo ah ngati dong orwenyo calo pala makili. Pe dong owaco pe bene dong owaco wa gin mo. Pi pala makili ka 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 orweny kadi tye ite kadi tye ite cawani kenyo pe ineno kome. Nongo orweny mere kenyo cec. Ci dong giwaco ah ngati dong orweny calo pala makili naka onongo tye i kin dano naka onongo wire i kin dano. Eni bene dong bedo calo pwony botwa kama ni mito wan calo community ka mo keken ma wabedo iye kono wutye gang, kono wutye i tim Kampala, kono wutye Karuma, kono wutye Biyale, kono wutye London ka ngat mo openyo ni eh ngat dong orweny calo pala ma kili do bedo calo lok aboka ento gin eni pire tek mada. Pien ka inen ngat mo orwenyo ki i kin dano, nge ni nongo either either nongo tye i kuc mo ma omako en dong kene kene nyo nongo gin mo tye marac. So yeah, orweny calo pala ma kite ni pire tek ni ka dong kipenyo wa ah ngat dong orwenyo calo pala ma kite do mito kong kiroti. So roro dano pire tek mada. Ma ka ka ngat openyo ni ngati dong wuneno awene ka dong nino acel pe kineno cabit acel pe kineno nino cabit adek pe kineno meno eni kit actually romo tracing kwede dano bene eno actually dong lok me red cross ocakke con ba pe ocakke ki ki bino pa munu keken ku Neno. ka ngat openyo ni ngat mo orweny cal pala ma kite do nongo dong tye requesting trace tracing process giyeny ka ma ngat moni tye iye. Missing person. Yes, a missing person dong. Yeah. Ki dok me acel tye kany oyo ot pa min Akec. Ka iwaco mm. yo omina kenyi en acel-li, en kite eno girom aroma. Oyo oyo ot pa mina kec kam yo ka ma nongo cam peke iye nongo gibedo matino tino ma ding dere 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 gin ducu nongo girom aroma. Gibedo mere matitino kenyo ma nenogi bene pe mit tutwal. Giwaco ah, man eni oyo ot pa mina kec girom aroma. Iwaco ngat eni rom aroma ki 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 omine, rom aroma ki lamine, rom aroma ki nerone, rom aroma ki ngane, wa joni ducu oyo ot pa mina kec. Girom aroma ya. Me agikine dong kany-nyi welo pe gilworo ki dek alot. Welo pe gilworo ki dek alot tyen lok ni gino mo keken ma dong in itye kwede ka ngat obino in i offering en jami ma nongo in itye kwede ni. Ento iwacci ento iwacci ka welo obino dok gino moni tye dok ma myero iyeny kono ki kwene ma kun nongo pe nonge nongo dong itye i baro wi abara nono en moni ma tye botwu ma wutiyo kwede ni gine wu sharing ki welo ducu. So welo pe gilworo ki dek alot tyen dok ka ngat dong obino boti in dong ijolo en i kit ma nongo in itwero. I kit me i kit me acwali nino ducu ada ka ka welo obino ba dek alot mere wang orweny ca mo gweno moni ma yam wire kenyo ma wiye tek-ki. Pala mako ngute. Pala mako ngute tek ateka i wiye. Ka dong tek acwali dok eni mere iwaco welo pe gilworo ki dek alot i cen loko ni ka dong peke imiyo en gin moni ma nongo tye wun wucamo sharing kacel ducu. Ento i kit me acwali wan yam gweni mogo madongo bedo i kin gang ni luc luc ngat ma neko botwu pe ba ento ka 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 adana obino ka lim aa tin cut ma bene ma en bene pe camo gweno ba waci ada myero ibed abino dwe ki dwe Wero kelo nyemo pol kare. Peke ci camo gweno wa i karama gweno ma nongo wun wupuro apura dira En eno. Apwoyo twatwal Jimmy. Yeah. Boko lok Ber kany boko lok boko lok mit matek ateka. En ka en ka ka boko lok ene man wang oo pe wi lobo long tye kany. Jo ducu ma tye woko kwica. Uh, in owinyo maber kit ma minwa Cesar pa Blake otito eno kede. Alego uh, uh, ma tye ka yelo mananaki odoko cen uh, wek kom omede bedo yot wek omede boko lok kedwa kene omera. Uh, itito maber adada. Uh, in ma ilubo tar pa luo pol kare ma pud dong gubedo ce ni cabit acel okato ma pe genne pe rweny calo pala makili. Again, wayenyi ki magnet ka pe inongo gin. Ciga doko Ka ka waneno pe tye ka neno pe tye ka lubo tara pa Lubanga kun naka ne etimo, wabiketo i kome ki magnet pien nongo en pala ma kile yenyone pe yot but wayenyo i yo mulo to. Pwoc keken boti me tye lubowa. Now, um, comments ma tye ka eni wabinongo kare kwanone. Nen ni imede ki coyo ngo ma tye lok mo keken ma tye bot in me tamo ni pire tek myero ico kare woko kany pe galle dok pe bal cawa co gin obin wok bota ka eni imed ko pwony ma tye bene pien pwony eni magi tye miyo nino ba Cawa mukene, ka pe ineno mot, pe ibinongo kare me nongone ka mo keken. Pien i kare-ni, pol dano pe bedo gang ki lunyodo ma megi, pe bedo gang i nget jo madongo. Ci iwinyo pwony mukene kit man nining? Ka dong idok ka waco ki leb me kite eni i wii, cawa mukene nongo gitye ka gelo in nyo gitye ka yeti nyo gitye ka dayo wii nyo gitye ka juki timo gin moni marac. Ento pe iniang tere, icit itimo gin moni eno-ni. Ca mukene nono adog cene pe bedo ber. Ci iwaco ni, 'A pe gijuki. Kun nongo gijuki, gijuki ento dong pe iniang nongo leb ma kitiyo kwede aye tutwal ni. Nen ni pire tek ilubo yub ma tye i tara pa lubo ka eni obikonyi i yo mo acel nyo aryo kit ma nongo kwo woto kwede anyim. Now, uh, Luramoy, ma tung boti mono igwoko ningo, igwoko ningo ma tye ma megi matin pien pire tek wawinyo kong ma mega dano weng ka wadugo me neno kit ma neno ka kwene ka waromo medo ne lacen koni ma nongo wawinyo kong weng ki tung bot in kono ka ibino iwaco wa pien pire tek Okay. Apwoyo tutwal Apwoyo tutwal Jimmy, apwoyo tutwal me mina kare eni me lok bene manok me pwonyo jami i leb Acholi, kwan i leb Acholi ki pwonyo lok ma pe car lok ento lok ma Acholi dong tiyo kwede bene. Amoro wunu weng panelist dano weng ma wutye on and then amoro wunu weng bene luwinywa wapwoyowu tutwal me kwanyo karewu me bino ka winyo lok aboka i tara pa luo. Ci an bene atye kany ento jo mucako ni kita Susan owaco kwede mego ki Lady Grace kita gucako kwede dong guywayo tol dong tye lamal eni ka high jump dong jo okene dong pe temo atema dong you give up you give up ya tol tye lamal and then Susan bene dong omedo ameda kombeddi dong an bene abitemo an ya atuko high jump ki i cukul abilenyo i mita aryo lamal bene. Atye ki lok akany ma aromo genone dok aye atamo ni dano madwong peya guwinyo lok eni i wi lobo-ni i kin Acholi. Ma acelle cakke ni, tere lyet calo te muno agoro. Wun jo ma wutye ka winye ka ngat mo owinyo bene ocwal lok kenyo ka en owinyo ki tung botgi waco ni ngo pien ma nongo watye ka niang ni leb Acholi lok Acholi luko area me ka ma in idongo iye. Man eni lok eni kiwaco te munu agoro ma nyutti ki laco bukke bene a cok ki Timoni Langoya a cok ki tung kunu Gwok in i area ma in ibedo iye dok kiwaco mapat ka ma in idongo iye iwaco gwok kiwaco mapat ni tere lyet calo te muno agoro. Eni man kitye ka waco mere leb acula aye dong rac araca ento kitye ka waco ni ngat ma timo jami oyotoyot ngat ma rune aruya ngat ma rune aruya So ka dong ni tamma cito matut ci ni tere lyet pien kono tere lyet ma ka obedo piny myero oa woko ni cuc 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 ento ka pe ni eno ni en tere tere ni te lokke ni ngat ma timo jami rune aruya ci ka ngat mo obino ni a jal pud icako lawor dong otumo eno ni eno tere lyet calo te muno agoro ci pe abicito mabor tutwal iye pien Jami ne kita kitweyo kwede kite weng eno pe tye gin mukene iromo miyo lapor ento gonyo tere nok pe obedo calo car lok dok bene me aryo ma abicito iye kilwongo ni twol gola nen calo dano madwong bene pe ngeyo eni twol gola ki itama kita dong wan weng lutino kwan kany ni ni ka agamo lok pa lapwony twol gola obedo lakudi twol mo ma gol ka onongo ka calo ma nongo mogo nongo bene peya otongi nyo ngo gini golle i komi ka omako tyeni rine sorry rine i tyeni. Dong kadi item tengone itengo kwer, en meno twol gola eno. Ento ki i leb aculane dong kitye ka wacci ngat ma maro cere, ngat ma rom ka dong ocere i komi dong gonyone dong tek dong. Man eni dong luko jo mukene ma gitamo ni oh ngat eni dako moni nongo gwok nyo mito laco moni laco moni waci dong atemo wekone okwer pe weke laco eni dong waco ni enoni twol gola onyo ka dako bene ka oweko laco moni laco ni ciko lubo kore waco ni ah enoni twol twol gola onyo ngat ma ka in iwaco lok ci a a ki boti dok cito waco lok ma in iwaco ka mukene ento pe waco kit ma in iwaco-ni. Waco mapat ma kelo lok i komi, lok eni dugo cen boti ni in iwaco lok mapat ni an pe awaco kumeno ni oo ma nyutti ngat oteriwu loki ni twol gola. Ci ka itye ki laremi mo ma laremi ni twero yelo wii ka itye ka lok ngat enoni waci twol gola pien loko loko onyo dwace i komi onyo pe romo weki twero yeli ento ca weng nongo tye i komi ka calo twoli nongo mito kayi ci dong myero dong odolle i komi ka wek okayi pien ka tye ki i ngom ka ma en tye iye-ni pe romo kayi myero kong ogware i komi ee ci pe abigalle kenyo ma adekke ma atye kwede eni kilwongo ni tyena tyena oda nyo iromo waci tyena aye oda nyo tyena oda now tyena oda-ni nongo obedo lok mere ma ni icito ka moni tye ka mo ma in icito iye jwijwi icito ka moni inongo jami tye kunu in nongo dong mogo nongo dong ingeyo ki i wii ni gang joni cani gicamo gicamo ki dyeceng ca abicel ka dok gicamo kutyeno ca 12 te lokke ni an dong mere dong acito kunu i ca enoni ibirwatte ki cam pien joni enoni jo ma nongo kitgi beco calo Acholi kitgi beco pe gitwoni gire dek giweko icam. ni tyena aye oda onyo ka icito ka mo ma inongo gin mukene maber ka ma icito iye ni idwogo ki gin maber icito iye idwogo ki gin maber gini enoni konyo in en aye kilwongo ni ngo en aye wa tyena aye oda in icamo ki tyeni ma iwoto kwede dako moni ka me lapor dako mo onongo tye bedo ka ma wan wadongo iye area ma wadongo iye ci en ngeyo ka ma lutino tye iye matitino ci ngeyo ni gang ma lutino tye iye kitedo iye con. Ci dako-ni dong bino dong waco ni, 'A, mego, min latin, lwongo nying min latin moni-ni, nyo kec, min okec, konya ba mina, en an tye kec okela, kec aye okela. En dong ongeyo ko ni ca-ni ni lutino tye ka cam kenyo bene dok dek pa lutino mudonge en kiromo mine camo pien en ki gange cam peke. Ci dong bino dong waco ni, 'Ai, an dong kidiko amot-wu weng ba, Ento an kec okela, an kec okela, ci bene dong dano gingeyo ni dano ma kec gingeyo aa ka dek odong wek obed pe oo, kec okela dong kilwongo ni kec okela pe kilwongo ki nyinge pe kilwongo ki nyinge meno enoni meno lok ki tyena oda ki dok mukene ma dong abigiko kwede ene ni welo pa mon pe Actually ka owaco ni aa jal welo pa mon pe pe ikur dong pe kibigonyo tere kibiwaco in ma iwelo ma idako eh tutwalle welo ma dako ma icito ka lim icito gwok ka lim gang aweyo gang anero gang ngati mo keken pe ibed abeda doki ni ikur dako ma tye i dye kal kenyo pien ni actually wa con mon gire aye tedo co nongo gucito i poto ka pur pe ibed dok piny ni atye ka kuro dako ni cani won gang kor dugo tedi in dong in i dako kuman ka eni bene cito me pwony ki lutino anyira weng nyo kadi welo mo keken ite nini bene dong tek dong welo kadi laco io ka moni kiyebi dogola idonyo i ot dano nongo pe nyo ngat a jwi tedo kenyo pe nyo ngat a timo timo jami ma myero kitim i ot eni pe nyo keto lutino timo jami ma myero dano gutim In dong itim, pien in ica enoni ki jebi doggola dong idonyo kenyo. Ka in idako twatwal nongo kwer in kare icito i tukeno, myero inong icak yenyo ka ma yo kulu tye iye, icit itwom pii, itim ngo, pe ibed abeda ni oo an an awelo, ko in pe iwelo, en aye te lokke enoni welo ma dako pe, welo ma mon pe, ee welo pa mon peke. Kat i tukeno, mak mini ma tedo, cit iyeny ka ma pii tye iye, cit iyeny ka ma yen tye iye, cak mini ma tedo. En aye lok pa Acholi eno ma bedo lok maber, cwako bene kori. Ka idonyo i ot pa ngat mo icako tedo ci ngat ca dong obino ocako daa i wii pingo itimo gin ma an abino welo ento an awelo ma mon an myero dong akony tedo ma polle dong pe ci agiko ka kenyo apwoyo thank you. Eh, twal bene twal. Awaci wa awaci wa tin lyet oko kom mac apoka i kom ma giwaco ni en mene mukene tye eno. Angeyo ni gwokke kin ingeyo poko kin mac apoka ki mac rido mogo eni. Ci na ca mukene en caro lok. Ki bedo tar pa luo ka eni pwony mabeco ma ibinongo tye. In iwinyo ki bot lamin laminwa en Luramo-i ocito oko ma tin awaci bar ni dano ngat mubino ngat me acel dano kare kany nukal to loko weng kare ma pe angeyo tin dong waniang maber lamera obino ma pud peya wacito wek akel en ibin anen ka in ikalo o ka kwena wek anen ka ipye ma megi bene pien gin tyen papata tye watye ka ngwec i cawa kikom ma cawa tye ka wot maber in ma itye woko nen ni icoyo ngo ma icoyo comment me kenyo welo pa tara pa luo peke io ide ci neno wa ka comment yo ka igale inongo lok lamera bin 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 waneno ikelo piny. Apwoyo tutwal, apwoyo panelist ducu, apwoyo neno dano ducu ma gitye neno wu mit tutwal. Timo kica last week dong pe abedo kedwu pi personal issues ma obedo tye but watye maber apwoyo lega ma megwu bene. Amito pwoyo jo ducu ma gitye online kombeddi ma gitye ka neno Tara pa Luo omito pwoyo wun atika tika me neno ni wumiyo kare ma megwu me pwonye kacel kwedwa. Kare ducu Tara pa Luo tye ka kelo jami manyen mapat pat ci nongo ni wapwonyo wunu kacel pe gik botwa kany wun bene wumedo wiye cito bot jo mukene ma nongo pe gunongo kare. Ci pi man amito cito straight i ngo ma kimina kany ma waco ni welo okelo yengo Kit ma nene owinyo ominwa Caesar oloko kwede, owacci, Mitna ada ni obed ka limogi dwe ki dwe. Nyo ni nongo jami ma nongo kitedo ka ada bino gin mamit keken, ringo latobok, ringo ma nongo kitalo oko ki kado atono, twinyo oko ka welo dong obino eni omyero kited en. Mono dong igulo ki kwon, mukene woto ki tung kwede atunga, gwenogi eni nongo kineko imwodo ineno ci inongo ni bino pa dano ma nongo obino gang gimiti gited gin mamit me jolo ngat enoni paco ci inongo ni kare enoni nongo cwiny lutino yom pien nongo gin ma nongo naka tye very rare pe kicamo jwi calo en gweno ki eno nyo gwok rec ki eno nyo ringo kare ma nongo ka dwar peke tutwalle ka icwir nongo lee gucito gukane o nongo pe icito ka ka dwar nongo te lum opongo ineno ci ka inen welo obino nongo wanga gweno oto nyo olo twal i gang ma nongo mego ma kwiri tye iye olo nongo ringo ma kitalo atala nongo tye ma nongo kigwoko ci enoni en aye iwinyo ni welo okelo yengo gin mamit nongo tye ma gitye ka camone. Ki dong me aryo waco ni wi lobo lalok wi lobo lalok enoni kwo pa dano ma watye iye ni nino ki nino nongo jami mapatpat tye ka timme i kwo ma megwa. Inongo ni kare mukene nine nine ber, kare mukene nine nine pat. Ka wapol laco mo naka yam gulu nyinge Atodo waco ni doko gwok pe tek. Ci i kungeye doko ma doko piny dok obale waco ni pe tye ngwec kiryo. Ci inongo ni ngwec obedo tye ma ocakke ki pa pa Cilil aa kunge oo i pa Kony wanga dong ingweco kadi dong in ide ngwec ci inongo ni alokaloka eni ma tye ni kare mukene ma nongo pud piny pe obale nongo itye ki jami weng itye ki dyangi itye ki dukan itye ki mutoka itye ki ngo ento kare ma nongo piny ma nongo dong lweny obedo tye ki ngo gini iromo rwenyo jami enoni weng. Ci inongo ni dwoko dwoko in o wa i rwom ma nongo naka yam pe itamo ni in iromo bedo iye. Ci ilebo cwiny dong dano bolo ki ca lok ni wi lobo lalok an mono yam awaco ni bedo patpat mami Rose waco ni bedo patpat ru patpat ada bene ru patpat tin ru maber diki ru marac ci wi lobo loko dano kumeno ineno. Ci kwo ma nongo watye iye-ni myero pe dok wabedu ma nongo wamine-o ni amito ni abed kuman labongo miyo kare moni ni alokaloka myero obed tye i kwoni. Ka dong alokaloka obedo tye, in ibikoping ki kit kwoni eni-ni. En aye kit yo ma nongo ineno Acholi pwonyo ki dano bino ki carolok ento nongo ka icito imedde matut inongo ni lok madwong nongo tye iye. Ki dong. Me adekke waco kany ni, Wot ki lakwany lum i wangi. An ageno ni cabit aryo mukato angec, ladit Caesar oloko i lokke ene-ni ma waco ni ka in icito welo ka ka mo, at least wot ki ngati mo. Wek ka gino mo otimme i komi, ngat enoni romo konyo in laro in nyo ka dong oduru ni peko tye nyo olarwa gino moni otimme kuman. Nyo kare mukene ngat mo cako lwenye i komi, ngat eno romo bedo caden me cung ni ada ngat eno pe labal ento ngat eno aye ocako lweny i kome. Pien nongo icito i gang mo nongo dano tye ka mato kongo ma gwoko nongo ngat eno-ni tye ki cwiny mo ma nongo kinigane tye con bino mere to cako yeto in nongo kenyo nyo cako lwenye i komi. Ci inongo ni ka in iwoto ki ngat mo ngat eno-ni cung me waco ni ada gin eni otimme kuman man man ento ka in icito piri keni kita leb Acholi waco ni gine ka ngo lok oloyo lato ineno wa lok oloyo lato nongo dong in pe iromo gamo gin mo pingo ni ka ma nongo dano tye ni dano romo genge i komi ci loki in acel keken nongo pe romo nyo dano nyo dano romo ye iye ci lokke me gin adek ma kimina eno ki dong amito amed manok ma Christine oloko kany ma waco ni tero lyet calo te munu agoro. Eni-ni kit ma an aniang bene kwede ma aromo medone ki wac muni botwa kany wan watye waneno kit ma muni camo kwede muni snacking inongo kono crepes moni inongo iketo i komi inongo kono biscuit iketo i komi inongo kono ngo iketo i komi ci gigang dong eni i agoro kunu kit aniang kwede Dano ngat ma maro cam tutwal giwee tero lyet ki ate munu. Ento kun nongo muni kit lifestyle gi dong eno gi snacking i kom jami. Ento pe ni maro cam kit ma wan wacamo odiko breakfast madit, lunch time cam madit, otyeno naka cam madit. Pe kumeno. Muno camo en gin moni manok manok ikwanyo icuto gin moni ikwanyo icuto gin moni calo labole eni man eni ma nongo tye ni in icamo inongo koni crips dok inongo icamo inongo cai moni kenyo imato ikomi aa latin-ni camo kuman pingo tero lyet calo te muno agoro wun wuneno muno ca weng ka onongo gin moni nongo ocamo nongo gin moni ocamo en aye kit ma an aniang kwede pi kumeno ki dong bene me aryo bal luranga mo ma giwaco ni tyena oda. Ka ngat opo ni tyena oda myero cwinye ocwer cwiny mo ma konye bene pe. Tutwalle mege mege pol kare giwaco ni gang pek ki mon in omyero ibed gang. Ka dano obino ginongo ni mego tye gang. Kadi won gang ocito kwene nyo lutino awobe ocito kwene nyo anyira ocito kulu ocito yen in mego myero ibed gang. Ento ka dong aa wacito gang ongado nongo ongado pe aa ngado wa ityena oda mego ni bedo gang ngado ilako alaka keken nyo gicito en kono ka limo kono tye anyira mogo aa tye anyira pa ngado wa ityena oda pe gibedo gang nongo in imaro wot tutwal en kite leb acwele wai wot ma in iwoto tutwal weko inyono man otyeno Icito itingo bal ka ma in icito iye ni. Wot tutwal eni iyenyo ngo? Bed ki gang. Wek icit inongo peko ka ma myero in pe icit inong peko. Ci lok carolok eni wan amito dwoko pwoc tutwal bot wonwa ladit-ti moni pi coc ma en ocoyo. En aye kit pol kare giwaco ni ludito gitye living library. Giwaco ladit Kadi ka obedo abeda kit ma kome mama obedo-ni, gin ma mama oneno i kwo me lobo wan lutino pe waromo nenone pien pud pe wao iye, nyo bene pe wabineno i kwo ma megwa. Pingo ni kare ma nongo en okwo ki iye-ni pat ki kare ma wan wakwo iye-ni? Ineno? Ci omiyo wanenu tutwal ni gin ma wan wapwonyo eni-ni waketo wunu i tic, wapwony ki lutino mukene ma tye i ngewa. Kadi lutino keken kun ludongo, jo mukene gubino calo botwa woko i London kany. Pe gingeyo wa lok Acholi. Ento in wa ilok ilok Acholi ma nongo dong tye deep bene pe niang. Icako tamo wa in ladit ma nining ma pe niang leb Acholi. Ci inongo ni buk ni eni omyero wanenu ni obed i ngetwa like a dictionary ca ducu ka ngat moni oloko gin moni dok iye ka pe iniang. One of the audience obicoyo kenyo owacci kobed dong en iwaka tye i meeting iloko ki carolok bot dano. That is Wamito winyone, wamito pwoyo tutwal ngat na enoni ni pwony ma en opwonyo tye ka nyutone i dog tic i gang i gang kite nongo meeting tye kwede kit ma en loko kwede ki carolok me gwango wi dano kare mukene nongo pe imito lutino winy ka gwoko nongo lok mo ka iloko ki carolok weko ngat moni pe obiniang ento nongo ladit nyo ngat moni ma gwoko obedo ka winyo tar pa luo tye ki ngecce eni ci romo niang kare mukene bene ka piny rac kitiyo ki leb ma nongo me mung wa ka in ingeyo komi dong myero ia ko dong kit aneno ominwa Susan oloko kenyo ia calo pala ma kili mupoto rweny pien nongo ingeyo yamo gin moni marac tye rweny komi o aa ko ki iye ci an amito pwoyo tutwal kare man ma watye iye tin-ni pwoyo lacwec bene me gwoko wan ducu atamo ni kong dok bene dwok bene omera atugo ma megwa koya kombeddi kany apwoyo tutwal thank you An always agako acogo ked bed dong ningo ked kekel ma pud dorone an pe aye position eni kikwany abigako acogo in ma itye woko keco itye ka waco ni ngo i kom pwony ma tye lumegiwa ki omegiwa owaco kany omera tye ka waco ka eni pwony eni ma kiketo kany tin ba In latin Acholi, in wod Luo, pe bene Acholi keken, langi tiyo ki the same phrase egi ni aluu keken nyo kit ma giwaco kwede, i Acholi bene kit ma giwaco kwede ca mukene nongo poke i Acholi ma tye tung gulu tung kumalo ki tung kupiny kono leb moni tye gwenye manok pien calo acel ma kiwaco ter lyet calo te munu ni ka ni ki Nyo ka ni giwek ni wi an ma gony no gonyo gino mo mapat pat mo mabedo pe no pe bedo obirwatte kulu ci un wuwinyo kede wee kede cam moko benye bene calo biye en ma nongo ma noko kwenyo pe gicamo ko cik calo megwa nongo lajai gitoko ko pong cania ci bedo i gene ma iwoto ki yweyo i ka gililo ki ki lakidi lareg nyim kilwongo ni ngo kidi ma ma titino ireg nyim kilwongo ni ngo ni kono Lanyakidi. Lanyakiri. Ineno, en leb acwele bene ka yelo wic. Lanyakiri nongo ki gene gililo ki i nyo gililo ki te awal kono ye. Anyway. Ah, meno bene. Meno lalil. Lalil got lalilil lalil. Ha. Eno no wun wuwinyo eno ko. Ileb ka eni tar bulu ka eni an pol kare olo to i nge show acel acel atye ka pwonyo olo to gin mo adok kede. Kadi bed atye ki buk eni. Now, copies me buk eni kono tye ma pe oromo dano, pud watye ka gamo request pa dano wamito wajog doge obin mapopol. Ka obino ma olo to waneno waromo keto order ci wacwalo ki printing ci wapoko bot jo ma tye cen pien pire tek ni wanongo kare wek buk eni ocit i kin piny. Now, pingo watiyo ki buk eni? Pwony ma iye tye pwony ma dok Mwaka mabor, mabor adada angec kit Acholi yang tiyo kwede. Buk mukene kono tye me leb Acholi ma nongo pud peya nongo wa nongo. In ma itye ki buk mukene ma itamo ni pire tek wapwony ki lwak, kubbe kedwa wek wanenu kit ma waromo poko buk eni i kin piny. Ngeyo watye i lobo mo mapat but tekwaro megwa pe wabworo wunu. Leb ma megwa pe wabworo. Kadi bed ca mukene ngat mo myero ilok kwede pe, ka itye ki buk kodi man, ilok ki buk, icit ikwano ngo ma tye iye pien kicoyo ki leb Acholi. Gin maber i buk eni kicoyo i leb Acholi ki tero piny nongo igonyo ki leb munu bene. Ci ka ce inen pe iniang maber i leb Acholi, icit ikwano i leb munu ci itemo yenyo te lokke ki leb Acholi olo iniang. Now, wabicito waneno comment pa dano lacen manonok. In ma itye woko kenyo pe inen nen ni ka ce lok aloka mukene pe Twara co ka ma itye nenowa ki iye wek wanen ni olo to in ma itye i but lobo ka ma itye nenowa ki iye. Um, ma pud pe yaka adwoka lumera Rubina kany wacito i ngec manok me commercial break ka wadwogo ka en ci lumera Rubina bino medo ki manok ci bene wacito wakwano comments ma tye ke ce gwok nongo panelist tye ki me ameda ka mo ci waneno kit ma gino wacoko i agiki dong but ma pud pe yaka wagiko wacito waneno uh, Lok me caro wel manok ka wadwogo ka eni pe kobe ki kenyo. The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures. Regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization. Ber twal pwoyo me dugo ka en ni waneno ker ma oromo mere ke lamera bene ne tye ki gin mo me ameda bot lwak in ma tye woko kenya awaci ni anen co ka ma tye neno wa ki iye at least wek wange kwene ka tye neno wa ki iye in anga kono facebook ca mukene pe nyuto nyi nyuto ni facebook users tung botwa kany ka iketo nyi after coyo comment ma megi wangeyo in anga ma tye coc eno ni lamera bene ke bimedo wa ngo ma tye do. Yes, amito medo mere matidi bote uh, Jimmy, pien kare ma onongo itye ka loko lok kom lilo ic, ci ilwongo Mm. nying kidi matidi. Ci kidi matidi en lanya kidi pien girego gunyimgi ni. Ento madit Amen. ni girego bel kono otobe. Net network tye ka yenge dok en. Net network ne network ne ocito ci ca okelo wiye do. Orwenyo Koma. Network pa lamero bene tye ka yenge odo te en tye ka gonyo gin mo ka ma pire tek tutwal wek bene an apwonye ki iye. Wac ko ao ka dok logging in ka dok odug cen. Lamer okay odugo dong lamero bene onongo itye ka waco man network mego odok piny manok ento ageno myero oti dong. Oh, pe owinye ba? Pud bene pud bene pud bene tye ka tye angaka manok tye angaka manok pe tye ka winye maber. Ko inen kong kono ngo ma tye agwinye eno dong ma network ne dok ocito ci doko piny manok-ki pien tye ka waco 4 over 10 ka eni keken ma nongo pe tye ka gen pe kono omyero kong naka ingweco ka idwogo adwoga iye nyo ci lwo ot tyen acel aryo me adek-ki ka idonyo i ot nongo odwoko network pe kene. Malyel i wi got. Oh, oh. Malyel i wi got. Oh, oh. Dong cok ka to. Malo Anyway, to. kit ma kit ma network pa lamera Robin ayubbe ni ka oyubbe bene ka odugu ci waneno kit me kit ma nongo wibino medde wa kany pien lok mono atye tito atye tito gin ma ol to bene leb acholi kit ma winyo ni owaco kwede ca mukene kiwaco gino moni ento ka ineno ilubo kore mot nongo kiloko kigeliko nyo kiyeriko bene tutwal ni lamera bene idwogo dong maber network tye maber ineno ko ka nene cak ngwec ma lyel wi got ma aneno ka onongo tye maber adada kabi med kabi wac dong kong bino wac dong kong ngo ma onongo tye ni Na atye wacce ni Man nongo icako lok iwacci dano yeng ki lajayo ma gililo igi ki lakidi ma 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 ki lakidi. Ci dong awacci lakidi eno-ni lanya kidi. Kidi matidi en aye kidine girego ki gudigi-ni. Ineno wa? Ento kidi madongo eni-ni kirego calo ki belgi, tobigi, kono kabigi, kono ngo-gi-ni. Ci dong mama correcting owacci en ma gililogi iye-ni gilwongo ni lalil. Ci dong wek awacci ni pe dok ateking lalil eni calo kidi calo kidi matidi lanya kidi ni is different. That is gin ni keken apwoyo. Ci ingeyo ki gang ka jo ma ludiro en calo Sudanese ka gupuyo ot tye kidi en ma kidi ma nongo olunge i kor got nongo en dok kome pwot adada ni ci kipuyo kililo ki ot bedo dong calo cementi kom kidine pwot kilwongo lalilil dongo mogo bene dongo kit eni in dong imako dong nongo ipuyo ot dong inwoyo kore dong. Ot rii yweyo pe a pien dong calo cementi. Onyo ka pe itimo ki lalil eno ni itimo ki nge akwaya. Akwaya ma gitoko ma gililo ki kwon ngeye in itimo ki di ot. Ci opuyu bedo maber pe waro yoto. Ci mami, gitoko gitimo ki lukino ko, lutoro ki lukino. No, no, meno, meno toro te bar ja pa ot do, nyo di ot do, di ot ka pud nyen, kitoro ki lukino, ki lum. Itoro wek obed matek calo cementi. Awaci eni puyu ot kupuyu, in ipuyu ot kupuyu ku? Apuyu ot kupuyu do. En amito ni bedo ni ka calo puyu ki gipuyu ni gitoro ki gine ki. No, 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 no. Ot dong nongo kitoro. Ewiny kong. Before puyune ni ka ot manyen myero kong gitoro atora ka dong. Ya ya waci ba torone ni nongo ipworo ngom kimito bed cal cementi matek itoro ki lukino ka dong itoro ki lukino ma dong ot dong imito dong opuyi ipuyi ki ngom makwar ka ipuyi ki ngom makwar meno nongo ikelo dong opuyi macol ka ipuyi ki opuyi macol-li dong imito ot obed cal cementi dong itimo ki laliling nyo nge akwaya meno nongo luryeko madongo eni ka wan myero luwara ki ni waywe Gin mere man meno ma girado ki cet dyang no mere Eh, no cet tyeko dyang lok. bene bedo cal cementi. En Eh, wek ot obed maber. Kadi ka ipuyo nge cabit, romo bedo dwe acel, nongo pud opuyone ber. En inge i kare i kare ka dong iwek ngat mo ci mak cet dyang iceno dano iwaco ni iyo nongo ngat Eh, gure meno gure gin lukany bot dano pol do. Ee lamera obira ga bino waneno comments eni ma tye ka eni oyoto wek cawa dong wacak o i agiki but wa pud peya wacito always waneno wa kwano comments o ducu ki doge adoga pien pire tek pwony mukene tye ka ki woko ki bot in ma itye woko kenyo ki wek wanen ngo ma nongo ibedo ka wacone kit ma nongo show obedo ka wot kwede wacako i agiki lamera obira ah bino inenwa kong kita coc pa jo ma woko obedo kwede kong pi ah kutyeno ni ah wacak ki tung kany i kome. Okay, wapwoyo tutwal uh, wun viewers ki comments ma mego. Comment me acel a ki bot Facebook user ma waco ni amoto wun ducu lutwa, alegiwu gum ma lobo pe twero miyone. Apwoyo. Wapwoyo tutwal. Man bene Facebook user ma waco ni sending out love to everyone on the show. Wapwoyo, wadwoko marwa boti. Eh. Man bene a ki bot Facebook user ma waco ni greetings to all of you. Wapwoyo Bedo tutwal. tek, bedo tek, bedo tek. Man a ki bot Igole Sam waco ni very nice topic. Really love you all. Wapwoyo Sam. Dwoko marwa Pwoce boti. ken, pwoce ken omera, pwoce ken omina. Man a ki bot Toya Agnes waco ni that's true mama. Man regard mar ngat moni. Grace Langoya owaco ni it's true mami. Mami ngat moni seconding lokke. Grace Langoya. Ah, Toya Agnes dong onyero anyera kany. Nyero tye ma gin oko ma okato kome woko pwoce ken. Yeah, man a ki bot Oryema Opio. Waco ni apwoyo tutwal me joining omegina ki lumegina i cawa me me kit man. Wapwoyo tutwal. Ber twal. An bene ka aneno gimiya anyiya acol aryo bene amaro tic kwede oryemo piyo. Nongo pe dong yelo wic nongo jami na abolo oko but kimina dong keto wa ki munu bene. An magi bene tye odong acel lam do. In wek En acel lam dong ka wede alok dong wedo ki wi ki wi diro nong Eno wedo. ni poli no nying wane ya Jimmy. No calo migi ni bedo odong ka nying wuo nyo nying kwaru. Ineno? Ah. Mapwoyo. Man a ki bot Toya Agnes waco ni thank you too watching from Switzerland. Oh, Ma Switzerland eno. Ene winyo. Kero wa kede nene coyo ka miti neno wa ki wek bene wabed ki ngec ni a. Sure me watye ka o i but lobo ka ma in tye iye ni. Man a ki bot Ajok Gloria greetings to you all thanks for the wonderful program. Wapwoyo tutwal. Gloria pwoce ken man eni Saudi ano en eni en larem matek i Saudi. Okay, yeah. Twal mot bot jo ma tye Saudi Arabia eno mot tye botu. Yeah, man a ki bot Facebook user onyero anyera ci owaco caro lok pa Robin oweko anyero tutwal. Waco Thank pwony you. matin ni ka ibedo icako i acaki ibinyero ma ii jingo ka pe ineno mot. Yes, eni kono a ki bot Facebook user waco ni caro lok ni. Amito tutwal ento nongone tek tutwal. Da nongone tek gire ento gin atye watye ka keto nying bedo tye watye ka jugo nying pa jo ma tye mito ne pien jo ma pe onongo copies pa buk eni nongo kikelo ma romo 30 ki gin moni keken calo ma dano okelo oko otumo oko oyoto An bene ki gum maber omera ci ocwala mega wa ki UK paka wa i US neno U ki K dong S ki K dong paka ci rwate ka moni ci pwocce keken oweko ol to atye ki copies acel me buk en ma ai tye ki ngec maber me caro lok eno. Ah, Jok Gloria onyera da anyera kany. Yeah, lok Man obedo mit adada. Facebook user romo gonyo ki leb munu Acholi dong leb munu i tere. Romo gonyo ki gi leb munu Acholi dong leb munu tere. So in idok mono ni ite munu gin alyet ni ko? Te munu lyet. No dong gen meno. Leb Acholi ne ne awaco. Te munu agor ya. Ento ni gonyo gi Ocer mono muni muni gubedo i agor yango weko no geno ni Caesar. Eh? Yo agor pe muni yam obedo iye go. Muni Turkish, Turkish yango obedo kunu. Weko bene gunongo leb ecam penye penye ni. Agor calo ngom agor yam ni nene waco cotora. Okay. Ci oweko wek dok wa ya pingo muno pingo iwe muni muni agor en en neno meno en ni kera Jimmy. muni yang gubed eh Eh, Ka ka utyeko gine ni there is some good news. Abedo acwalo message mo ni gang Lokabuki. Ci there is some Eh. good news. There is some good news gi bot Stella nya pa Timoni kikome. Okay, I waneno comment ci ka comment otum pap actually bene nongo watye ki gin mo manok omyero in imed manok ci dong wagene ibi ibiwaco wa good news eni weng wek nang muny laa ka akur be kede dong lawang acel omyero obedo watyek kong dong kany. Okay, man a ki bot Facebook user ma waco ni ka ngati mo ojamo cal odek ce ka okwot giromo lilone gi latin kidi ci dong en bwoto liweng. It's not written. Nyo to ikwoto kwoto mo liweng kede Kwoto, kwoto ko. no myero bed ikwoto celo. Pien ka gililo maber ci no Manyuto ka ngat muying tutwal ka gililo iye ci kwoto ci iye code. Eh, I kare ka ngat ocamo ma iye tye ka gine kode dano laro ot yat dong. Eh. Ma ka ineno mot, ah, pud lilo it ka gin unene gipwonyo. Ka wek gililo ata kon gitingo min kidi ci gilino iye gwar ci gwedo ire ada. No, no kelo loko. Yeah, man um, okelo Philip ma waco ni iyeng wa i labyel kweri. Man dong wa Ngadi oyeng wa i labyel kweri. Nongo wa ngadi dong oyeng wa i labyel kweri. En nongo dong imer ma ibongo ni poyo ni ya. Poyo ni poyo ni en dong oyeng wa i labyel kweri. En neno. Eh. Yeah, man um, Facebook user ma ocwalo uh, kicane ni sorry Robina pi to ma otime. Apwoyo tutwal lega ma meri, apwoyo bedo kwedwa bene. Thank you. Yeah, yeah. Man Irene Lamaro ma waco ni watching you live from Saudi Arabia. Greetings to you all. I love that teaching. Apwoyo tutwal. Irene, Irene, tye ni ngo Saudi waco ngo? Atye mar jo ma Saudi gitye matek ateka i kom ngewa kare. Ma ka ineno mot UK, jo jo ma London neno ocung matek. UK, uh, Saudi tye ka bino me kwanyo uh, re- ready ngo. Ne ca obicito Saudi this month me again. Ah, Tyeko. Neno Otyeko jo ma maber. London neno Otyeko ocung matek maber. ka neno show wa megwa. Abi waco athletics ka gin anongo kare bot keta tye wot kede. Thank you. Uh, Facebook user waco ni caro lok iwaco bot anga? Siza? Yes. Ngat eno penyo ni caro lok iwaco bot Dwone anga? dwone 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 kare manok Siza dwone pe tye kare. Yeah, caro lok. Eh. Yeah, caro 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 lok gi giloko bot latin acwali wek oniang jami ma pe gi ma pe gigino ya. Me ni in in iyubbe me judging situation ka mo keken ma in itye iye. Gi gi gipwonyi kede ni ka mo keken ma in itye iye myero iniang kit dano. nyo iniang situation kit a tye kwede ni. Actually ka owaci ngat eni apwoyo marac araca ni, in ka in icito ka mo ma in iwinyo story pa apwoyo ni, ineno ngat moni behaving calo apwoyo ni, ci in latin actually tye iwaci mm, ngat eni to nen calo apwoyo ba. Awinyo lokke, awinyo lokke mito ka mito ka agwoke manok. So tito boti in latin actually ni situation mo keken ma in kit dano papat situation ma in idongo iye ka itye i tim itye kwede ni papat myero iniang kit dano kong before igeno dano nyo before itimo gin mo. Oweko pa opuk tye, story pa apwoyo tye, timo jami ki tek kom is not the best thing all the time. Timo jami ryeko bene ca mukene ca kit apwoyo timo ni opuk bene tye ki ryeko ne lyec be gulongo yo gulongo yo kare opuk tye inge ma dong lyec oo dong gin opuk opol kenyo pum ni an atye en an aloyo. Jami mogo tye ma in itimo ki ryeko actually actually mito pwonyo in ni situation mo keken ma in itye iye myero ibed kweri. Eneno, eneno. Car lok ki waco bot ngat mo keken ma i Acholi, in dong ka iwinyo car lok eni neno imako i wi situation ma bino. Ka wan otye i meeting ka mo ma latin Acholi mo owacci ni jang ngat eni to calo apwoyo ba, en pe mito ni ngat ca onge ni kitye i lok i kome. Nongo myero in ibed aware ni ngat eni ma nongo ngeyo kite maber obedo apwoyo apwoyo myero igwokke. Yeah, apwoyo obedo lee mo maryek eno mene. Pol ryeko timo ga is like self serving kind of a person first. Romo setting in up, romo setting in over marac. Yeah, eneno, eneno. Well, wabinongo kare wakelo story pa apwoyo mo acel kene malyet ci actually I think watye ki mo ma Bishop ocwalo pe obiwaco. Ka wanongo kare wabikelone wek nongo owiny me mukene wek oniang maber kit ma ododo mukene woto kwede. En pwony mukene dok i ododo bene. Waneno ngo ma tye kene watyeko. Yeah, man asked about Okello Philip ma waco ni I really like you people and I would like you to give me that book of Carolok. So, Jimmy. Yeah, buk eni ka inen wanongo ma ook botwa ka eni waketo cito ka mo keken pien wi kong pe abalo long pien ominwa ce wa itye ki itye ki surprise good news ma tye madok lok kom buk eni bene ma en obiwaco wa kwede ci wagamo mukene kono omera. Philip pe ikobo ki kenyo ibinongo lagamo kobedo ni kungeye. Aneno comments. Jimmy bene romo sharing WhatsApp pa Tara pa Luo. Philip an wangeyo ka ma in itye iye so you can use that WhatsApp number to communicate to Jimmy wek nongo oniang ka ma nongo in iromo nongo iye kony. Ber ber ita. Man Irene Lamaro waco ni wow nice. Thank you. So anyway, any comments mo tye ma okati kobedi in ma itye woko kenyo ma me kong waco ni ngo pwony ma tye ni mono idok iye nining? Ngo ma in ikwanyo ki i kom pwony ma tye neni? Pien mukene tye ma nongo bedo calo ka imako i wi dok nongo ne ipwonyo iyeto eno but nene itiyo kwede i yo maber pe dok nongo ocit ma dok kon kelo lok dok i komi. Pwony kun inge ni ka ce ngat otiyo kwede i komi ne iniang tere ento in pe icit dok ka itimone i kom lawoti pien lokke mukene kany tye agelagela kite moni daa mogo tye iye laker mogo mene kenyo. Philip aneno iwaco itye kata cwal mot bot jo matye kata woko ducu kacel acel pwoc keken. Omera Caesar onongo bene tam tye ni pien buk eni in itye cok ki ka ma buk eni a ki iye lok ango ma tye ma romo waco wa ki Pwoc oluto ladit Timone Langoya kome pe gire. En angeyo ni tye ka neno bene, tye ka neno kite nongo legacy ma en ebwoto tye i lobo, tye ka tic, watye ka tic kwede kobedo ni. Pwoc ango nyo dwan ango ma iromo waco bot gang jo gang ma mege ki en bene angeyo ni pe nongo en tye ka neno ma iye yom bene pi tic ticce. Ki jo mukene ma tye ka mito buk eni, tam ango ma tye ki lok mukene ma iromo medo ma titidi? Cawa dong tye ma ocito iye but eni pe waromo kalone. Bin ka imed iwaco wa gin mo oruto kany. Ya an apwoyo Jimmy. Eh, good news en ma wan watye i lok kanyi acwalo text message moni bot nyara matidi ma tye ma tye i Total i manager i Total headquarters i Kampala kenyo. Eh, there is good news botwa. Ni buk eni ma en tye bote kare okwano bene oyotoyot kenyo eni but mukene tye ka mo ka mo en oketo iye. Dano 20 romo nongo buk-ki i kine ka cabit acel aryo ma bino anyim. Nongo atye ki buk ma romo 20 kany. Okay. Okay. Ento pe niya ki ordering ni wan wamito publishing i kwo ma dong kome tye ne ma dong dong giyubo woko con. Ma dong ma dong so dano 20 ka waromo keto list me nyinggi waneno kit yo me pokone botgi wek wek okonywa. Diro en ma in iwaci wan wamito gine pwoyo ladit the late Timoni Langoya pien coc ma en ocoyo eni romo rom aroma ki kite British, America nyo nga gini gigwoko ki tekwarogi kede. En ma tye leb munu leb munu olokke, leb Acholi olokke, leb ngo olokke ni nongo ngat moni ocoyo gin moni nyo giboko lok moni ni giwoto ki kubone giwoto ki kubone culture pa dano dongo en kit eni. Ci amito pwoyo ladit Timoti me kadi ka kome dong peke obwoto gin mo ma romo medo tekwarowa. Doki buk buk eni ma an acoyo forward eni litine guyubo i kare me memorial ma mege me mwaka apar ma en onongo dong oto kwede. Ci an aniang maber buk eni kite ocakke kwede because gin Bishop Ochola teke inen Bishop Ochola obino Kampala nongo gitye i te yat Nakasero kuca boko ododo keken boko leb caro lok Acholi keken ci Bishop Ochola ka obedo i te yat ma tye i boko en lok eni nga nga gi tim moni nongo oringo i ot okwanyo karatac ki kalam tye i coc eni kono giwacci ngo Bishop eni kono so opwonyo jami egi-ni weng ki bot Bishop ki bot Bishop Ochola. Doki me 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 cito lok history pa pa Timoni ma manonok ene ni Timoni obedo litino Acholi ma yam gukwano junior litino maryek mere i Gulu kenyo nyinggi dwong ata i Padibe i i i i Obolo Cola gi litino Acholi maryek ma gukwano mere primary gukwano junior gucito Makerere ka Makerere kunu mogo ocito Tanzania mogo ocito mogo ocito i Kenya Timoni ocito okwano economics i Kenya obino otiyo i bank ka odoko o retiring dong onongo tye commissioner me industry. Pol industries ego ma in ineno i Uganda eni pol kono Kawempe kono kwene kono kwene kono kwene ni en aye o commissioning gi no weng kono Vita Foam kono in inga gini en aye o commissioning all those industries ma, ma, ma small scale industries ma ineno gi gini Jinja Nitel gi nga nga gini ducu meno economist ma tye honest ma oto bene labongo kwalo kit cene pa gamente mo kadi acel. Kadi acel mo ngat mo pe romo dolo tim moni ni yam obedo commissioner me industry kono lalonyo kono nga ko. Dok gina gina Timoni gin oweko Timoni obedo macalo mukona dok obedo macalo larema ni pien an amaro nongo winyo lok ki gin Bishop Ochola. Ka iwaco latin ma ore nongo dong latin ma ore iromo ringo ka moni igam gin moni igam gin moni Bishop Ochola ngeyo. Oweko worona i kom Bishop Ochola ki i kom Ladit Timoni Langwea. Kadi en obedo muko ma mega en ngeyo the balance between tiro an i kite nongo myero adong kwede ki tic matek gi woro ni an bene gine orone. Oyubo balance eni maber bene ni kita an atye kwede kombeddi pole pwony ma oa ki bot Timoni gini sister na madit. Actually pol dano tamo ni Timoni aye oculo an i gang kwan an akwano ki scholarship pi mwaka abicel but pole ducu gitamo ni pi miti ma nongo wan teke oneno wa tye gin oboko lok ki nga nga gini bedo maber ki mukone waci kadi ka yang Timoni aye ocul school fees a ngat mo pe ma romo breaking that relationship i kin i kin ora wan kede. Oweko strong relationship i kine wan ki Timoni pe dok gin mo ma an akalo akala. Buk eni obe poko bot dano kita nyar ki kome ni en aye owacci etye kede ni me nipo ma mege because gin acel mo omoko i wiya i kom gine lok ma an acoyo bene i buk kany eni macalo forward ma Timoni owacci kicoyo kany ni mak ma tunu en aye pok dok bene gine ni twon pa omeru in pe imwoco jami aryo eni omoko i wiya matek ateka ni mak tunu en aye pok nyo twon pa omeru in pe imwoco. Ka tyen lokke ni, mak culo en aye gin ma in dong itye iye ma in itye, ket iye cwinyi, ci ibinongo bene ibinongo bene promotion kenyo. Man en gin ma an awaco bene bot litino awacci, pe ica kit tic mo keken ma in itiyo. Teke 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 kelo iti cente, teke kelo iti kit miti moni ni an atye timo gin moni i wi lobo. Pi mwaka ka in iri ka moni mwaka acel aryo keken wang inongo promotion. Pe icako tic mo teke dong teke miti ni tye iye. But ka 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 gin moni tye ma ineno diyo in i tic moni twatwal pe dok ijing komi twatwal iye ni pi lok pa cente. Itwero ibibalo wii nono. So pwony ma Timon omina tye gine ni mak tunu en aye poko ni gine moni ma in itye timone ni kita in ikwo kwede ni obed ma myero kit eni ni miti twatwal me okato laco ni romo teri i yo marac. So Timon obedo mere latin acoli kit awaco kwede ni obolo cola gi alikegi koc kenyo ki kwene gi kit latin acoli eni gidwong ma i kare ca watito nyinggi ni gudongo mere dongo ma kwiri ma giryeko bene dok gikwiri bene i ot kwan dok bene gimaro tekwaro acoli. Combination combination ma pire tek botgi i gin gukwo kwede. Ka inen jo mogo eni mogo ma gukwano tutwal i kare ca ma onongo pud gikwano junior ki nga gini jo eni gicito gineno okot pa bitekgi gineno culture pa jo mukene nongo giryek i culture pa jo mukene ento pe gweko megi en ma i Acholi ni pol jo eni ducu and Timoni is one of them may his soul rest in peace apwoyo. Now, lapeny tye ka bino ki woko ka eni ki bot Philip Okello. En tye ka waco ni buk eni ni kono kon ka gin nongo ciling adi? Angeyo ni en ni cegwok Ma kiromo gamone kwede but destination ka ma ngat acel tye iye no pien distribution place no a ki i London no koni but kwene kanya no ngat acel tye iye no differs no kit aneno kwede. Wan ka neno kombeddi dong watye ki structure, watye ki structure me tara pa luo, chairman tye, lakan lim tye ki gin ma tye but litino ego ni buk eni ma guyubo ni pe dok guyubo ni pi fundraising pi gin ma twal. Yeah. En nipo pi gine, nipo pi ka ka gin mo tye ma ngat mo romo miyone calo me postage gi gimedo gin mo manok i wiye lakan lim me kare pa luo romo neno kita giromo gine kede. Ento amito waco ne atir i kom bedo eni ngat mo pe dok oring kwica ni ni gitye i cato buk pa Timoni. En neno lok tye kenyo. Actually, actually dog dog tye. Yeah, kono jo tar pa luo tye ka kony ki Wan Kun pwod gineno ni lemo tye ka yuk, tye ka leng ni tye no Eh. lemo kany Pwod dano. ka icako dwoyo moro ka ma ni ineno en buk pa Timoni en aye oweko tye dwoyo moro ka. Eh, eh, do, eh, ma ma ber mere bene. Meno mere kom lok. Yeah, maro tye waco ni ni Timoni pe ngat mo romo boko poko an ki Timoni. Kadi tye i wi polo, kadi tye kwene. This book an angeyo kite kite oa kwede, kite kicoyo kwede ki Bishop Ochola. Bishop Ochola pud kome kwo kombeddi. Buk eni pe buk me acata. Ento ka ngat mo ma mito miyo appreciation bot litino pa Timoni, waneno kite kite treasurer me tar pa Roro romo jogone, ci gibimiyo botgi macalo present ni buk eni okonyowa mada. En kono ce cumuni moni en ma dano obedo ka miyone pi buk eni. So Philip, ka in inongo buk eni gi postage, gin mo ma in iromo medone i wiye manok me appreciating ngo ma litino-ni gutimo, ibicwalo bot treasurer pa, pa, pa tar pa Luo ci gineno kit me, me miyone bot family. An aromo passing that message ka twere, but kombeddi wa ca chairman tye, karan tye i lakan lim. Apwoyo. En eno, ange ni en bene dong gamo lapeny woko polle weng ma dok i lok kom buk enoni ma owinyo kit ma ominwa Caesar oloko kwede. Kit bed ipe ki buk eni, but ibedo ka winyo pwony ma a ki i buk eni, iyi obedo yom pingo ma ladit Timoni Langoya ocoyo? Kom en pe, family ma mege tye pwodi, olo to bene legacy ma mege eni ma en obwoto ma watye tic kwede kubedi-ni ki bot in ineno ningo? Ka inongo ni iyi obedo yom itamo myero itim gin mo pi family pa ladit Timoni Langoya, namo ma megwa tye piny eno ma wabikubo ngec mo keken ma in iwaco wek ocit atir i dog ot pa Timoni Langoya eno pien pire tek. Sorry Jim awaci book eni by next week kit ma iwaco kwede dano aryo tye ma bino ki gang kwija by next week nongo watye ki book cok pyeraryo nyo pyeraadek. En neno. So now ka dong in ibedo awinyo wa dong. Nen ni icwalo order ma mego obedo tye i kin jo ma nongo tye ka kurone pien wiya po i US kany dano ma romo aryo nyo adek nongo gitye ki miti buk eni ma copies ne pe oo botgi pudi. I think Switzerland bene dong ngat mo tye, Germany I think bene ngat mo tye but nen ni ibino iketo ibedo i kin jo ma nongo gubinongo first the first copy ma obibino eni i kin buk pyeraryo nyo pyeradek ibedo tye i kin joni. Cawa tye ma ocito wadong ki dakika manok ma aneno dong bene loko madwong twal obedo pe obedo dong pe but ma pud peya wa i ka eni laminwa Robina peko ma obedo tye ki gang kwica bange ka romo bino olo to ipoyo wi lwak iye bene wek wacito walingo manok nongo me po pi jo ma gukato ki i awano ma obedo i gulu ki jo ma kwogi ce rweny bene. Lokke ca mukene an ki tung bot onongo ca mukene mako te leba lakite moni bin kong ikonya ka kenyo aye wek nongo bene wapoko ngec en ocit bot jo ma tye woko kwica. Omera bene ka ibino ikonya ka kenyo aye. Yeah, um, an apwoyo tutwal um, lwak ma tye. Um, botwa kany i London watye ki um, link ma kilwongo ni um, Acholi Community Link ma kicako pien onongo ladit ma megwa kany ma telo wiwa ladit lapwony Richard Okwon ma en a nongo ki Patik Okwon orweny Ci dong ginongo ni wek nyinge pe oto, myero kiket gino mo nipo pi en ci kiyabo Acholi Community Link tye ma ngec mo keken ma tye ka timme ka mo keken wan wangeyo cut kit ma nongo gin moni tye ka timme kwede pien dano mukene tye gang, jo mukene tye botwa London, jo mukene it's actually globally ineno so inongo ni ngec ma nongo tye wanongo oyotoyot. Ci lawor an aneno i forum ma ki sharing giwaco ni lucat wil ma gitye i gulu cuk madit gucito i cuk ma tye i koc boma i lutuk kare ma dong gitye ka dwogo i kine cawa adek ki gin mo ma gitye ka donyo gulu mutoka ma gitye kwede opoto onongo weno marac ma dano to bedo tye iye to ma romo nen calo dano abicel ci pud nen calo jo muwane marac bene nen calo to pud tye ka medde. Dong pol dano eni kilaro kwedgi i ot yat madit ci enoni gin marac adada mutimme ma wa lawor ma niang alego ni jo ma gimito wadigi tye paco nyo gicato i cuk madit tutwalle jo ma gicito ka cato cen calo i auction gini pol kare wun wuneno mutoka nongo dano opong i wiye marac Gipong bene ma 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 ineno ka inen gin ma nongo onange kuma eni kuman ma dano oto ma ki sharing ma nene lit tutwal ci detail me reti enoni aneno kicoyo nying driver ma kikelo ni nyinge pol kare kingeyo ni Anelka ci jo mukene waco ni nen calo en onongo omato kongo ci dong dwoc ma en odwoyo nen calo pe ogem maber but detail mukene wabiniang angeyo ni gin ma kuman pol kare ruu piny bicoyo ki dong Mega FM bene kit ma ineno ngec mapol kare gicwalo i yamo wabiniang ngec ma kumeno. Ci eni to ma tek tutwal mutimme paco mo i ceng baraja eni ma pud watye i ceng adekke tye-ni. Ci en aye gin ma anongo ni gin mutimme eni myero wawak lwak onge kit ma wan watye i tara pa lwor dano mapol tye ka nenowa peko ma tye paco mutimme eni. Ki dong bene bota kacel ki family ma mega warwenyo anyaka ma megwa ma nongo ki paco i yo me nyodo ci kome kikano bene i ceng abicel mukato-ni yiko ocung maber ki bene lutino gudok i cukul. An apwoyo tutwal lega ma mego pi wan ma peko opoto i komwa lutino ma mega gucito gang pud pe gudwogo alego bene botgi ni Lacwec owot kwedgi olekgi maber gudwog bene paco. Apwoyo Lacwec ni watye kakacel kare ducu ka gin moni tye inongo ni cwinywa nongo tye acel. Alego ni myero wamedde ki kit kwo-ni pien miyo kero ka in ingeyo ni ce kwo tye ka diyo in ento dano tye kwede kacel inongo ni kero moni bedo tye ibedo bene hopeful ni pe tye keni ento dano mukene tye pi meno. An amito pwoyo tutwal. Ki viewers ducu ki jo mukene ma bene nongo gubedo ka goyo cim amito dwoko pwoc botgi ducu. Apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal omera bene me kwangi wa kwena man malit ma okato ki paco kwica i kom in kacel ki jo ma bene gukato ki i awano nyo jo murwenyo dano i awano man ma obedo gulu-ni. Now, in Michael ma itye ka mo keken, angeyo ka imato gire kongo inongo ni wii moni cito iwaci pud itye maber kadi ineno ibilo abila kongo layela kono twak tim ber pe iti ki jami man me ngwec mutoka kono pii pii nga gini pien winyone lik ka dong kwo pa dano ocito ci rweny kwede eni ibibedo ki shoulder ki ter-ni igwoki paka naka dong pi kare malac ma nongo okelo peko mapol adada. Um, pi man bene dong ba uh, jo ma tye ka nenowa ki panelists wa ducu wadoro cok i agiki dong ma bene alego lamera Lady Grace me telo wa i cwiny wek bene waneno kit ma waromo dolo yub matin pien cawa dong ocito ma otum woko. Uh, an acwalo pwoc keken ki ma bot roko weng kacel acel. Ka inen star moni ma itye neno ki i Facebook, star moni eni me neno gene kenyi, dii mono star ni ka iwac ka ineno ngo ma obitimo. Ka icito i YouTube me nene olto ibedo subscribers pien pire tek ni ibed ibed subscriber wek inen ngo ma tye ngo ma bino cabit ki cabit. Ca mo keken gin mo keken imedo i tero pa loo ni in ngat acel ma ikwongo nongone. So, lamera Lady Grace, uh, ka iromo terowa i cwiny wek wanen kit ma waromo ngiko yub matin kwede. Apwoyo. Ah, kong walego wunu, walego. I nying Won, ki Wod, ki Tipo Maleng, Lubanga makwo, wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi program matin, wang o ma wan wabedo iye, warwatte iye ki dano mapatpat ma gitye i lobo mapatpat. Tin-ni walego tutwal pi to mutimme paco, accident mutimme paco, jo ma gurwenyo kwogi, jo ma gunongo awano, Lubanga waco ni irye cingi i kom jo ma gutye kombeddi i ot yat nyo gitye ki awano wek gucang. Jo ma gurwenyo danogi di cwinygi wek jami ducu yub kit me keto komgi kom luto-ni i yik ki jami ducu wek gukwo gubedi kabedo ma labinaka gunong kuc. Wapwoyi pi program matin, wapwoyi pi jami jo mo ducu ludaktar ducu ma gumiyo kony i lobo ma i kom joni eni walego pigi jo ma gularo joni eni dano ducu lupolic ducu dano ducu ma gukonyo wapwoyi. Lubanga bene walego pi family pa Robina pi to pa Joyce Lubanga walego pi lutinone ma en oweko i ngeye ki won otte ki family ma megi ni ijing cwinygi. Lubanga makwo walego bene pi jo mukene ma gurwenyo danogi i cabit mukato-ni, cabit eni nyo bene tin di cwinygi. Lubanga iwek in aye imiyo dok in aye in aye bene ikwanyo. But walego bene pi jo ma komgi lit kabedo mapatpat ni icanggi. Lubanga walego man ducu pi ber pa Wodi Yecu Kricito. Amen. Um, pi man dong uh, kelo wa i agiki me yo matin uh, wacwalo pwocwa bot jo ma panelists ma tyen ce pe waneno komgi laminwa Joyce tyen mene kom en pe ka en tic tye omako kome tye i yub me nyom me nyare tye ka bino ko eno uh, en pol kare olo to cwalo wa ngeyo ngo ma tye ka timme wacwalo pwoc bot en uh, Professor Kennedy Amone en tye ma angeyo ni Alokaloka tye dong, Dokta Alfred Banya, Dokta Cesar Acaye bene wacwalo pwoc botwu. Ominwa Alfred Okerayot, ladit di Ben, itye tung kwena ityene nongo cegwok longe nongo omako kome woko nyeri pe bedo piny. Ki jo mukene woko ducu ma naka jwi nongo watye kedgi ka eni pien pwony ma bino botwa ka eni jo ma kelo botwu tye collectively ma nongo wagure kacel calo Ot acel. Man in wang oo ma megwa, wan macalo tara pa luo. In ma itye kenyo, pwoc keken bot in, nene imede ki nenowa, imede ki cwakowa, nene imede ki timo ngo ma tye. Wan omake wun dok i ceng adek manyen ki yub ma wabineno bibino ka eni. Pi nino matin, awayi ni jojoka malo wunu. Rwot acel igwokwu ducu. Bye bye. Bedo kor wa doyi. Bedo kor wa doyi.